gupna ngahin maipha muhna suah nadingin Pasian deih biakpiakna. Pasian deih biakpiakna ci sin aw le. Hosea lian 6 a neu 6 ah, tuutal thau le bawngno thau tawh nong biak uh sang kei nong theih ding uh ka deih zaw hi ci zia. Na a deih Pasian hi keng, na lungtang nang hi kong deih a ci ai ve. I telna guai. Saul kumpipa lawhcing lua Amalek mi khempeuh va that. Gualzo hong ciah, tuutal pawlkhat le bawngno thau pawlkhat hong ciahpih. A thukham a pen bangmah la lo ding hi inah hong ciah takteh Samuel inah, tua tuuham keelhamte bang ahi a, a cih leh Saul kumpipan biakpiakna na neih nading, Topa i biak nadinga a limci pawlkhat pammaih sang kong ciahpih hi ci ai ve. Ama ading zong a ci sam lo, Topa ading mah a ci hi napi in lungkim tuan lo. Lawhcinna khempeuh Pasian lungkim lo. Topa cihdana na lawhcin ding bek Topa lungkimna hi ve. Saul kumpipa lawhcinga Topa cihdana lawhcing lo. Lawhcinna pen Topa cihdana lawhcing ding hi mawk ai ve. Na thupha dingte pen tua hi ngiat ei guai. Amen. Tua leh Samuel hong pau ta. Nang tuutal thau bawngno thaute Pasian mai-ah na dia lungkimna sa maw? Pasian cih hi mawk ai ve. Tua hi ciangah Samuel masa a lian 15 a neu 22 ahi a, 23 tua teng bangah biakpiakna sangin thuman ding ka deih zaw hi ci. Na a deih Pasian hi keng a ci hi loin nang hong deih masa zaw ing. Tunin na sumte, na paite Pasian in deih kei a ci ka hi kei a, nambat khat nang hong deih masa hi. Sum kisam Pasian hi lo a, nang hong deih i Pasian hi. Nang khitteh na na a deih i Pasian hi. Halleluiah. Pawlkhatte a sum biakinn tung bilbel in a pumpi tung lo vai. Tua hi inah pawlkhatte leuleu a pumpi tung hi inah sumpi tung lo leuleu. Tua pen a kilanglek ding hi lo inah a kibalance ding hi inah tunin ei hong deih Pasian hi. Tua ciangah aman biakpiakna i cih pen gen ngei na hi lo ci kei ni inah van hi masa lo a. I telna hi lo ci lo ka hi, hi masa lo a. Tunin Roma lian 12, na pumpi uh a hingtangin Pasian tungah na kipiak ding uh Pasian in a deih hi. Tua tawh khawl nai lo. Tua banga kipiakna pen biakpiakna sang pen ahi hi. Biakpiakna sang pen bang ai ta, tua tu phiuphiau a, aw, amen, aw, aw, ci-a na tut phiuphiau leh ding ding a kicite dinga, khutlam ding cih khutlam a, khutbeng ding a cite khutbeng a, amen pia ding a cite pia a, lasa ding a cite na sak a, na tut pen biakpiakna sang pen Lai Siangtho in ci ahi ve. Man nei mahmah hi tua na tut ngiungeu pen guai. Pasian khe phunga na om sung ahi hi. Amen. Halleluiah. A pualam tung khe leng i lungsim a zau vak hi le lai ve. Tun zong bang cia mi gen se lo hi a, man nai lo hi le li ve. I man teh kikhop mansak phot ni ai sia. Bang cia kitong lo, biakinn sungah cia kilawmsa lo hi le lai. Na ci uh na, biakinn sungah na tut kikhop pen thupi hi guai. Man biakpiakna lakah pa hi guai. Amen. Hingtang biakpiakna lakah hi zaw ei. Tua ciangah Late 122 sungah bang ci ta? Topa biakinn ah pai ni cih na kiho uh ciangin kei ka lung a dam hi ci mawk ai ve. A kikhawm hi nai lo. Koi, nang man nai lo maw, na Lai Siangtho ve. Koi, na sumpi ding om na. Koi, koi, kikhawm nei, kikhawm nei. Cia i innkuan a na mawtaw, koi, no koi tuang zaw ding, koi. Mawtaw tawh kithawi a kikhawm ding i innkuan a i kikop, i kiho litlit pen Pasian in a zak teh biakinn tung hi nai lo, thu kingen nai lo, ka lung a dam hi ci mawk ai ve. Amen. Biakinn kikhop pen neu ngaihsut lo ding hiang guai. Inn ah zong Pasian kibia thei lel hi a, hihte khawng kihehnepna man hi khol kei. Inn ah om om le te a tawpna te keu giu geu ding hi lel lai. Mi cih pen mi mah tawh kithuah thei ding hi mawk a ve. Mi cih pen dawi tawh kithuah ding hi lo, mi mah tawh kithuah ding hi mawk a cia maw. Amen. Ken gen kawikawi kai ve, USA kong tun zawh Topan kulsa hiam gen kawikawi kai ve. Na tua cih loh ding uh hin cinah. Han laka dawi lutpa pen a hilh cian khempeuh ka zak ah puansilh nuam lo hi. A dawi lutna gahkhia. Awng gawp hi, mi zandelh gawp hi, suang tawh kisun liam gawp hi, mi lai gawp nuam hi. a dawi lutna gahkhia tua tengah kigen. Kei Topan bang hong theisak kiukiau hiam cih leh, han laka dawi lutpa pen han lakah om. Mi lak ut lo. Hi mawk ai ve. Mi tawh ut lo. Han laka amah kia bek ut. Ai ciangah kikhawm nuam lote pen mi lak ut lo suak ai cia dawi lut hi mawk ai ve. Na pa ung kikhawm kei si e, man kei e, ci a puai meng ne ci lo ding. Dawi lut e, ci ding. Hong zui sin uh, kikhawm nuam lote pen dawi lut hi. Mi tawh kipawl thei lote dawi lut hi mawk ai ve. A khauh luat deuh leh lah tawmna khia mun lah. Tua ciangah kikhawm i cih pen mi tawh a kipawl theite ei ve. Mi tawh na kipawl thei a, mihon lakah na tut theih pen kha mi na nam khat hi ei. Cina na damsak a, misi hong tho latlat theisak khol kei zong, aina vangliatna na nei khol kei zong, mi lakah Topa phatkhawm thei a na omkhop theih pen kha mi na nam khat ai ve. Kei kia bek kai zong Jesu tawh hi peuh leng kihehnepna man hi lo hi. Jesu tawh zong hi ding, mi tampi tak tawh zong hi ding, hi le lai. Kei kia hi peuh leng Jesu tawh, kei kia ka hi zong Jesu tawh hi peuh leng pen bang munah zat ding ai ta? Missionary khawng va kuan ding, kala mivom bekbakte lak khawngah nang kia va pai dingin, dawi belom tak lak khawngah Khristian nang kia khawng hi ding ai na. Aw, kei kia ka hi hangin ka mipi, ka sapi, ka pawlpite lom lo hang kei Jesu tawh hi ing. Tua ding ai ve, na thalak na ding. Hih lakah bel tua tawh thala zenzen lo ding e. Mi tawh kipawl theih kul ai ve. Halleluiah. Lai Siangtho sung zong Kha Siangtho a kibuakna munah daikawma tukhe kha khat tungah Kha Siangtho kibuak hi om ngei lo ai. Inn mengah iPad toktok a Kha Siangtho a tang hi om ngei lo. Ai na, Pentecost ni bang a kikhop laitak uh. Sawltak a lian 8 khawng zong kikhop laitak. Sawltak a lian 10 khawng zong Kornelia inn ah kikhop khul seih laitak. Milom lak bek a Kha Siangtho kibuan khat, mimal khat a kibua bel sawltak Paul bek hi na. Tua pen na ngen theih ding hi khol ken ci na. Ai na, tua hin a lom khomu le ngasa a kihawm lai a zong tua 5000te ci lo hia mate. Tua lakah kihawm ai ve. Hong kihawm lo tua hi nga ka pa lote hua ken banga omte khong zong na hawm phei ve ua, a cian laite zong tawi vo maw cih khong ki-at khol lo ve. A lom lakah tuteng kitheh phei ai ve. Topa thupha na sa nak le a lom lakah om ding ai ve. Amen. Khutbetna tawh na kipsak vok guai. Halleluiah, halleluiah. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. A man biakpiakna i cih pen tuate hi pah ei cih zong, i tut phiuphiak khutlapnate guai khat hong eu teitei lai ning, ka thu ka hun bel lau pianpian bengin. Aya, khat hong gen ning. Bia, bia, bia ci sin le. Bia taktak pen bang teng hiam cih leh biakinn sung i lut pheta i khut lama khut benga lasa a tua teng pen nang le Pasian na kizopna sitset lian bia ai ve. Tua lo teng khempeuh bel siang gen leng agenda ai ve. Kipat thungetna, a huam thungetna, thuzaksakna, sumpi donna, sermon ciahtan hi. Piangthak lo khat hi zaw a hih thei lai ai ve. Tua agenda hin Pasian tawh na kizopna taktak bia pen hiah worship te in ah keyboard hong gin phet nak le bia kipan ta ahi aw. A hai lo ten worship teng a man dikdek khol kai khit cianga hunpi kipan ta ni ci lenglang lai zang. Nang a kipan nai lo bek mi kipan khin. Na kipan nai lo hi zaw. Hih lai-a worship ten keyboard hong tum a, guitar hong tum nak a, hih lai-a ten guai aw Topa mai-ah a cih phet a bia a kipan ta ai ve guai. Tua banga worship pen biakpiakna taktak a sang pawlpi pen khangto ngiat ai ve. Amen. Tua hi ei. Tua hi na, biakpiakna lui ning cih hi na, gukna, ka tawpna, a tawpna hi, a nunung.